صل على قبول الدعاء، تعجيل الإجابة، ومنة القبول، وتمام كل سر حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، على من مؤلف هذا الكتاب، على من سيد الحبيب عمر بن محمد بن حفيظ بن الشيخ بن سالم، على سيد محمد بن صالح العطاس، وعلى سيد محمد بن القاسم بحر النوير، وعلى أبو محمد آل شيخنا محمد زين بن عبد الغني، وعلى جميع أسلافنا الصالحين والصالحات، أن يدخل نيتنا في نيتهم وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم بالقبول إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سلام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك أنت تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم افتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة، اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء جل مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه، حفظه الله، نفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. إلى أن قال: كتاب الصلاة. Kitab tentang pembahasan sembahyang. Nah, sebagaimana biasa, sebelum kita memasuki pembahasan, kembali kita memperbaharui niat kita untuk i'tikaf di masjid ini dengan niat نويت أن أعتكف في هذا المسجد مدة إقامتي لله تعالى. Kitabus Shalah, kitab tentang pembahasan masalah sembahyang. تعريف الصلاة لغة. Pengertian sembahyang secara bahasa, الدعاء. وقيل الدعاء بخير. Pengertian salat secara bahasa, ujar sidin, yaitu salat itu adalah doa. Dan sebahagian mengatakan doa, doa yang baik, doa dengan kebaikan. وشرعا, adapun salat itu secara syariat. Secara syariat, أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم غالبا. Pengertian salat secara syariat yaitu أقوال, bacaan atau ucapan, وأفعال, dan perbuatan, مفتتحة, yang diawali atau dibuka, بالتكبير, dengan kalimat takbir, ومختتمة بالتسليم, dan ditutup dengan salam, غالبا, secara kebanyakan. قيود التعريف قوله غالبا. Adapun yang dimaksud dengan ucapan musannif atau ucapan pengarang kitab dengan kalimat غالبا yang kebanyakan atau terkadang telah, خرج به أنه قد تكون الصلاة كالتالي. Keluar daripada nang kebiasaan atau nang kadang-kadang tadi, yang sembahyang itu diawali dengan bacaan takbir, kemudian ditutup dengan salam tadi, yang mana di situ ada bacaan dan perbuatan, jar sidin. Ada di antaranya nang sembahyang itu kada pakai Perbuatan cuman bacaannya aja. Satu di antaranya jar sidin apa? Aqwalan la af'alan. Ada sembahyang itu bacaannya aja tanpa disertai dengan perbuatan. Kaya apa jar sembahyang, bacaannya aja perbuatannya kadada. Kassalatil janazah. Sidin menyontohakan di sini seperti salat jenazah. Nah, salat jenazah itu kan bacaannya aja yang ada, gerakan-gerakan salatnya, ruku, i'tidal, sujud itu kah kadada. Kecuali jar kisah abah guru bahari. Ya kah? Abahnya mintuha meninggal dunia, mbah itu nang minantu disuruh jadi imam. Sudah membaca Fatihah, sakalinya besurah pulang. Limbah besurah, ruku pulang. Ya kah, bingung makmum di belakang, jarnya mbah ditakuni tuntung sembahyang, ditakuni, oh ini khususan gasan mintuha unda. Sudah salah bungul mangaras pulang, ya kaya itu tah. Ya kah? Khusus gasan mintuha jarnya. Nah, sembahyang jenazah itu kan cuman bacaan aja yang ada. Sekalipun kita kada maangkat tangan, kada jadi masalah waktu takbiratul ihram misalnya, kan itu sunnah maangkat tangan takbir. Ya kah? Nah, yang ya, di antaranya tadi gawian yang mana sembahyang itu cuman bacaan tanpa disertai dengan gerakan. Kemudian lagi wasalatil marbut, dan salatnya orang yang terikat. Amunnya urang nang diikat itu jelasnya kada kawa begarak. Jadi sembahyangnya pang bacaannya aja nang dibacanya, gerakannya kadada tu lah. Wal maridul ladzi yujri arkanas salati ala qalbih. Dan bagi urang nang garing, nang mana sembahyangnya itu berlaku bagi dirinya pintangan arkan atau rukun-rukun salat itu berlakunya atas hatinya aja. Urang nang garing bangat kada kawa baapa-apa lagi karena kewajiban salat sebagaimana yang dahulu pernah dibahas, karena saking pentingnya sembahyang itu sampai-sampai rahatan perang gin, ya kah, tetap melaksanaakan salat. Makanya sampai-sampai ada tata cara sembahyang dalam keadaan salatul khauf, ya kah, sembahyang dalam keadaan takut. Dan kadada udurnya sembahyang ini kecuali dua, urang nang guring atau karena kada ingat atau lupa. Dua itu ja ada udur, selama masih ada hayat di kandung badan, ya kah, agamanya masih agama Islam, dengan kondisi apapun salat itu tetap wajib dilaksanakan, bahkan sekalipun dalam terikat atau dalam keadaan sakit yang kada kawa begarak sama sekali, melainkan cuman dengan hati aja lagi. Ya, nang apa bahasanya semalam tu sembahyang karena kada kawa besuci misalnya, ya kah, paling kada banar salat li hurmatil waktu, telah menghormati waktu. Kemudian ada jua sembahyang jar sidin yang mana di situ la af'alan. Af'alan la aqwalan. Af'alnya ada, perbuatan salatnya ada, cuman bacaannya kadada. Kaya apa urang nang sembahyang, gawiannya ada sembahyangnya, cuman kada babacaan? Kasalatil akhras, seperti salatnya urang yang bisu. Ya kah, urang bisu itu inya kada kawa babacaan. Jadi pang nang kaya apa? Nah, kaya itu pang sudah sembahyangnya, kaya gerakannya aja nang umpat sembahyang, bacaannya pang. Bacaannya ya seandainya inya masih kawa mendangar, berarti kawa dilajari. Ya kah? Kawa dilajari nang pintangan bacaan dalam, cukup dalam hatinya. Kenapa? Karena baca, kan di antara rukun salat itu ada aqwal, bacaan. Nah, pintangan bacaan salat itu ada nang wajib telinga kita mendangar lawan biji-bijian huruf yang kita baca. Wajib setiap urang nang sembahyang mendangar biji-bijian hurufnya. Pintangan mana? Rukun qauli yang wajib apa, huruf-hurufnya itu, bacaannya itu kita mendangar biji-bijian hurufnya. Di pintangan rukun qauli itu nang pertama di antaranya ketika mengucap kalimat, di antaranya apa? Membaca takbiratul ihram, Allahu Akbar nang pertama. Itu wajib telinga kita mendangar, kemudian bacaan Fatihah. Rukun qauli jua itu nang wajib biji-bijian hurufnya itu kita wajib mendangar. Termasuk di antaranya tasydid-tasydid yang ada di Fatihah tersebut. Nah, terkecuali udzur. Iya kah? Terkecuali udzur, misalnya karena kita masjid di pinggir jalan, rahatan sembahyang juhur, ada kendaraan nyaring banar lewat knalpotnya. Karena saking nyaringnya knalpot kendaraan orang itu, lalu terganggu pendengaran kita, kada mendangar kita lawan bacaan tadi. Nah, itu berarti udzur. Salah? Nah, jadi lamunnya kadada gangguan apa-apa dalam segi rukun qauli tadi, di antaranya Fatihah, mulai ba bismillah sampai di nun kalimat waladdallin, itu kita wajib mendangar biji-bijian hurufnya, termasuk di antaranya tasydid-tasydid yang ada di Fatihah tersebut. Artinya, lamunnya ada yang kurang dari bacaan kita nang kita kada mendangar, sedangkan kadada udzur dari pendengaran kita tadi, maka bisa jadi salat kita itu kada sah. Kenapa? Karena rukun qaulinya ada yang kurang. Atau pintangan tahiyat akhir, bacaan tahiyat akhir itu termasuk di antara rukun qauli. Mulai dari at-tahiyatul sampai salawat kepada keluarga baginda Nabi, itu rukun, termasuk di antara rukun qauli. Nah, jadi perlu diperhatiakan, telah termasuk di antaranya tasydid-tasydid yang ada di kalimat tersebut. Dan nang mungkin yang banyak tertinggal itu ketika kita membaca belaju. Pintangan apa di antaranya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lamunnya belaju membaca, bisa jadi bacaannya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lamunnya iya banar aja, kada ada tekanan tasydid di pintangan ya-nya iya tadi, maka berarti tasydidnya tertinggal. Ya kah? Nah, jadi makanya kada kawa salat itu cuman sakadar ilmu melihat atau bahasanya sembahyang belajar lewat uumpatan banar aja. Makanya jar abah guru bahari apa? Sumbahyang tu jar sidin harus bisa, bukan cuman asal sumbahyang. Kalaunya asal sumbahyang, bisa aja sumbahyangnya asal-asalan. Bila munnya bisa inya sumbahyang, otomatis inya menguasai lawan rukun-rukun yang ada dalam ketentuan-ketentuan salat tadi. Kemudian yang ketiga, ada di antaranya urang jar sidin nang sembahyangnya itu la af'alan wala aqwalan. Sembahyang jua urangnya, cuman perbuatannya kadada, bacaannya pun kada. Sembahyang napa itu? Membaca kada, melakukan perbuatan nang ruku, i'tidal, sujud pun kada jua. Kasolatil akhras al-marbut. Seperti sembahyangnya urang nang bisu lawan diikat pulang, hal keadaan terikat. Nah, dalam keadaan nang kaya itu pun sudah bisu urangnya diikat pulang, tetap wajib. Apabila masuk waktu salat, tetap ada kewajiban untuk melaksanakan salat. Sekalipun dari segi perbuatan atau dari segi ucapannya kadada. Berarti yang berlaku apa? Hatinya aja lagi nang berlaku. Kemudian di sini sampaiakan sidin fadlus shalah, keutamaan-keutamaan salat. Sebagaimana yang kita ketahui di sini, hiya ruknu tsani min arkanil Islam. Salat itu adalah rukun yang kedua daripada rukun-rukun Islam. Rukun Islam lima perkara. Yang pertama syahadat, yang kedua salat. Wa hiya umududdin, dan ia salat itu termasuk di antara tiang-tiang agama. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Barang sembahyang itu, ujar baginda Nabi, adalah tiang-tiang agama. Adalah tiang-tiang agama. Barang siapa yang mendirikan terhadap salat, berarti ia mendirikan agamanya. Dan sebaliknya, barang siapa yang meninggalkan salat, berarti ia meruntuh dengan agamanya. Wa fadluha azimun, dan keutamaan-keutamaan salat itu besar. Kama waradat bihil ayatul Qur'aniyah wal ahaditsun nabawiyah. Sebagaimana yang telah disampaikan dalam ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi. Min dzalika, sebahagian di antaranya ujar sidin apa? Qauluhu ta'ala, "Wa aqimis salata li dzikri." Dan dirikanlah salat, tujuannya apa di antaranya? Li dzikri, untuk mengingatku. Jadi, ibadah yang paling mudah untuk apa, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan melaksanakan salat. Dan salat ini gabungan daripada ibadah-ibadah nang mana di situ zikir ada dalam salat. Puji-pujian kepada Allah ada dalam salat. Tasbih ada dalam salat. Bahkan dalam riwayat apa? Gabungan di antara ibadahnya para malaikat itu terkumpul dalam, termasuk terkumpul dalam salat. Karena dalam perjalanan Isra wal Mi'raj itu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan di antaranya para malaikat Allah, ada yang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dalam keadaan berdiri. Ada di antaranya yang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara malaikat-malaikatnya itu yang ruku, ada yang sujud. Jadi, perbuatan-perbuatan yang kita lakukan dalam gerakan salat itu menggabung antara perbuatan malaikat-malaikat Allah yang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada yang dalam keadaan berdiri, ada yang dalam keadaan ruku, dan ada yang dalam keadaan sujud. Nah. Jadi, wa aqimis sholata li dzikri, dan dirikanlah salat itu untuk mengingatku. Lalu ada nang menafsirakan kalimat ini dengan makna zahir. Ya kah? Nang secara akalnya sorang. Lalu jadinya tujuan salat itu kan sekadar untuk mengingat Allah. Artinya apa? Lamunnya ingat lawan Allah, berarti sudah salat. Jadi nang penting napa jinya? Ingatnya. Adapun salatnya pang, kan itu tujuan aja. Apa itu sekadar perbuatan yang mana tujuannya untuk mengingat Allah. Jadi jinya nang penting ingat. Kalau sudah ingat berarti sudah salat. Nah, itu berarti urangnya ungul. Kenapa? Karena secara syariat nang ngaran salat itu adalah perbuatan dan ucapan yang diawali dengan takbir dan ditutup dengan salam tadi. Lamunnya kadada perbuatannya, baapa Nabi bebangkak-bangkak batis sembahyang? Kalau cuman sakadar ingat banar aja. Iya kah? Nah, jadi pemahaman Quran itu kada kawa lamunnya kita memahami secara akal kita aja. Lamunnya kada melewat para ulama-ulama yang keilmuannya itu bersambung sanadnya kepada para sahabat dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah. Wa qauluhu, dan di antara firman Allah Subhanahu wa taala, wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan minal lail, innal hasanati yudhibnas sayyi'at, dzalika dzikra lidz-dzakirin. Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail, dan dirikanlah salat itu pada waktu pagi dan pada waktu petang. Maksudnya tarafayin nahar, makna asli tarafayin nahar dua penghujung hari, dua waktu penghujung hari, yaitu penghujung pagi awal pertama lawan akhir, berarti pagi lawan petang. Nah, wa zulafan minal lail, dan permulaan malam. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Dan sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu bakal menghilangakan akan kejahatan atau keburukan. Perbuatan-perbuatan baik itu menghapus atau menghilangkan perbuatan-perbuatan buruk. Amalan-amalan kebaikan itu bisa menutup atau menghapus perbuatan-perbuatan dosa. Dzalika dzikra lidzakirin, dan yang demikian itu adalah peringatan bagi orang-orang yang ingat. Maksudnya apa? Pintangan kita nih lamunnya ada tegawi, karena maklum yang namanya manusia kada pernah lepas daripada salah dan khilaf. Wah, seandainya kita ada tegawi lawan gawian nang kada baik, maka segeralah melakukan perbuatan-perbuatan kebaikan atau ketaatan. Tujuannya apa? Yudhibna, supaya hilang yang kada baiknya itu. Makanya ujar baginda Nabi apa? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Maka iringilah perbuatan yang kada baik itu dengan perbuatan baik, maka ia akan menghapusnya. Jadi seandainya kita tegawi lawan gawian nang kada baik, maka segeralah melakukan perbuatan-perbuatan kebaikan. Baik itu dengan istighfar, ya kah? Di antaranya, atau dengan memperbanyak sadaqah. Dan yang utamanya, karena hadis, apa, ayat Quran ini berhubungan dengan masalah urusan salat nang wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan minal lail tadi, maka yang afdalnya ketika kita melakukan perbuatan yang kada baik, maka segeralah lakukan salat. Lalu ada aturan dalam agama, sembahyang sunat taubat. Itu di antaranya. Seandainya kita tagawi lawan gawian nang kada baik, maka segeralah lakukan kebaikan. Nah, nang utamanya tadi yaitu dengan melaksanakan salat sunat taubat atau perbuatan-perbuatan kebaikan yang lainnya. وقال صلى الله عليه وسلم, dan sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, إن العبد, sesungguhnya ujar baginda Nabi, seorang hamba itu, إذا قام في الصلاة, apabila ia berdiri melaksanakan salat, فتحت له الجنان, maka pintu surga itu dibukaakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah kita berdiri untuk melakukan salat, maka otomatis pintu-pintu surga dibukakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكشف له الحجاب بينه وبين ربه, dan dibukakan baginya hijab atau dinding bagi hamba nang melaksanakan salat tadi, بينه, antara dirinya, وبين ربه, dan di antara Tuhannya. Di hijab atau dinding penghalang antara seorang hamba dengan Allah itu terbuka dengan apa? Di antara caranya yaitu dengan melaksanakan ibadah salat. Jadi, seolah-olah kita itu berhadapan bujur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada nang menghalangi, kadada nang mendinding. Cuman, nang jadi masalah, kadang-kadang kitanya sembahyang, tapi pikiran kitanya nang melayang. Nah, ini nang sebahagian maambil dalil tadi, tujuan salat itu kan untuk mengingat Allah. Artinya apa? Banyak aja jarnya urang nang sembahyang tapi kada ingat lawan Allah. Jadi baapa jua sembahyang lamunnya kada ingat? Nah, iya nang tadi hanya sekadar maandalakan lawan pemikirannya. Makanya, من ليس له شيوخ فشيخه شيطان. Urang nang kada beisian guru, maka gurunya adalah syaitan. Iya nang maambil pemikiran sorang tadi. Nang iyanya kan ngaran sembahyang secara syariat tadi ada bacaan, ada perbuatan yang diawali dengan takbir, yang ditutup dengan salam. Adapun masalah prosesi keadaan salatnya itu pribadi masing-masing. Dan kita kada kawa madahakan urang rahatan sembahyang itu inya kada ingat lawan Allah Ta'ala. Kada mesti. Karena itu pribadi masing-masing tadi. Dan seandainya inya ada kekeliruan dalam salatnya pun, itu antara inya lawan Allah. Jadi tujuannya nang pintangan nang kita melakukan salat ibadah ini kada gasan menilai urang lain, gasan kita pribadi masing-masing, termasuk di antaranya tadi. Sembahyang itu tujuannya kan untuk kita pribadi masing-masing yang berhadapan dengan Allah, bukan untuk orang lain. Jadi tinggal kitanya aja lagi. Nah, di antara cara nang dianjurkan oleh para ulama supaya ketika kita dalam ibadah itu pemikiran kita kada melayang atau mahayabang ke mana-mana, maka diawali ketika mulai hendak melakukan ibadah tersebut sudah ada pentakziman, sudah ada pembesaran, pengagungan. Diawali ketika hendak melaksanakan ibadah salat, sarananya yang pertama adalah ketika berwudu. Lamunnya wudunya bujur, maka insya Allah untuk mendapatakan kekhusyuan dalam salat pun mudah. Bila munnya wudunya asal-asalan atau seadanya aja, maka untuk mendapatkan kekhusyuan dalam salat pun susah. Itu dari segi gawian zahir. Nah, dari segi gawian yang batin, di antaranya bermula dari pamakan nang kita makan. Lamunnya pamakan nang kita makan itu baik, maka insya Allah pemikiran, hati itu seberataannya baik. Karena ujar Nabi, di antaranya setiap pamakan nang halal, maka anggota tubuhnya itu akan melakukan ketaatan, mau kada mau. Man akalal halal ta'at jawarihuhu sya'at am aba. Apabila urang nang mamakan lawan makanan yang halal, maka anggota tubuhnya, dan anggota tubuh itu bukan cuman nang kelihatan di luar, tangan, mata, telinga, segala macam, di dalam pun ada jua anggota tubuh. Yaitu nang berperan penting, bahkan ujar Nabi, apabila nang sebuting ini baik, maka insya Allah seluruh anggota tubuh yang lainnya baik, yaitu hati. Nah, itu nang berperan penting. Ya kah? Nah, jadi dari segi zahirnya tadi pintangannya wudu, dengan membagusakan wudunya, dari segi batinnya pintangan pamakan jua harus diperhatiakan. Lamunnya urang nang sudah merasakan, apalagi Nabi nang menyampaikan, "Kusyifa lahul hijabu bainahu wa baina rabbih." Artinya urang nang sudah meyakini dengan pernyataan baginda Nabi ini, maka harusnya semaksimal mungkin inya menghadirakan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu seolah-olah berada di hadapan dirinya. Nah, di antara penyebab nang bisa mengganggu dalam kekhusyuan jua karena terlalu cintanya kita terhadap dunia. Lalu sampai masuk tabawa ke dalam hati. Kemudian lagi di antara hadis, sambungan hadis Nabi tadi, wastaqbalathul hurul ain, dan menyambut baginya, bagi urang nang sembahyang tadi. Siapa nang menyambut? Hurul ain, para bidadari-bidadari. Selama apa jar? Ma lam yamtakhit, ma lam yamtakhit au yatanakha. Selama urang itu tadi tidak membuang ingus atau membuang ludah. Selama kada baludah dan kada membuang ingus. Kaya apa jar sembahyang sambil baludah, sambil, hah? Makanya di antara sunnah salat itu kan menggunakan syal, selendang. Di antara sunnah untuk kesempurnaan salat, di antaranya dengan menggunakan ini. Tujuannya apa? Di antaranya ketika kita batuk, apakah itu batuk berdahak misalnya, atau dalam keadaan flu misalnya, supaya jangan sampai ketika batuk yang berdahak tadi keluar sudah dari tenggorokan kita, kemudian berada di mulut kita. Lamunnya kita sadar bahwa nang dahak yang keluar itu dari rongga bagian dalam keluar karena batuk tadi. Limbah itu apa? Lamunnya kita liatakan nang kaya apa babacaan. Sudah di muntung sudah andakannya. Ditaguk. Dari segi hukum fikih secara, ini bicara fikih lah, lamunnya kita yakin itu keluarnya dari rongga bagian dalam, kemudian kita taguk pulang, maka batal sembahyang kita karena sama lawan hukum minum atau hukum makan. Asal sadar, artinya makan dan minum secara sengaja membatalkan salat. Nah, lalu akhirnya apa? Di antaranya dengan menggunakan selendang nang digunakan dalam salat tadi dipakainya untuk membuang ludahnya tadi. Itu di antaranya lah. Kenapa dianjurakan jua sunnah menggunakan selendang ini? Atau di antaranya sebagian ulama menganjur apa, ketika ada dengan kondisi kayak itu tadi, dengan bagian kain tangan ini. Makanya orang-orang Arab itu bajunya rata-rata gonol. Tujuannya apa? Di antaranya seandainya terjadi dalam proses sembahyang tadi nang kaya itu, jadi kawa mengantisipasi supaya jangan sampai sembahyangnya itu batal. Nah. Wa inna fis salati lasyifa. Dan sesungguhnya ujar baginda Nabi, pada salat itu ada pengobatan. Nah, jadi lamunnya kita rutin salat sesuai pulang dengan apa-apa nang dianjurakan dalam posisi keadaan salatnya itu, maka insya Allah ada pengobatan. Karena kita yakin segala sesuatu yang diwajibkan atau yang disyariatkan dalam agama Islam, baik nang fardu atau nang sunnah, itu semuaannya, seberataannya pasti ada mengandung kebaikan atau hikmah bagi umat. Seberataan apa yang dianjurkan oleh baginda Nabi itu seberataan pasti ada manfaat, ada hikmah. Kada mungkin Nabi mengajarkan sesuatu nang sia-sia. Apalagi masalah urusan salat ini. Asal tadi sistem yang diberlakukan dalam salatnya benar, maka insya Allah. Tapi bukan berarti urang nang penyakitan itu sembahyangnya kada bujur, kada mesti jua lah. Karena kan pintangan pemberlakuan takdir Allah Ta'ala itu tergantung nasibnya masing-masing. Ada Allah Ta'ala memberikan sakit nang pintangan nang kaini dengan tujuan apa di antaranya? Untuk mengangkat derajatnya di sisi Allah, lalu diberi kesabaran. Dan seberataan takdir Allah itu pun kadada nang sia-sia. Pasti baik berataannya. Seandainya kadada nang sakit, bubuhan doktor pulang kada payu. Seandainya nih, berbujur sembahyangnya berataan, kada nang garingnya misalnya, bubuhan doktor pulang kada terpakai. Makanya, innallaha la yastahyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kadada merasa malu untuk memisalakan ma ba'udatan fama fauqaha. Mulai dari segi sisi nyamuk sampai nang ke atasnya. Artinya binatang nang sekecil apapun yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pasti memberikan sesuatu nang bakal menjadikan manfaat. Bahkan terjadinya corona pun kada lepas daripada takdir Allah, dan itu pasti ada membawa hikmah. Tinggal kitanya aja lagi nang memikirakan, mencari apa hikmah di balik kejadian-kejadian tersebut. Pasti ada hikmah. Cuman tinggal kitanya aja lagi mencari apa-apa nang tersembunyi di balik kejadian-kejadian tersebut tadi, hikmah di balik kejadian tadi. Wa inna fis salati la syifa. Kemudian lagi di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat qurratu aini fis salah, dan dijadikan pendingin mataku, ujar baginda Nabi, itu di antaranya dengan melakukan salat. Artinya Nabi lamunnya ada kagundahan, maka di antaranya untuk mendinginakan mata Nabi atau untuk mendinginkan, untuk menenangkan pemikiran Nabi, yaitu dengan melakukan salat. Kemudian lagi di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal abda idza qama yusalli utiya bi dzunubihi. Dan sesungguhnya seorang hamba itu, ujar baginda Nabi, idza qama, apabila ia berdiri, yusalli, melaksanakan salat, utiya bi dzunubih, didatangkan dengan dosa-dosanya. Fawudi'at ala ra'sih. Kemudian dosa-dosa nang didatangakan malaikat tadi diletakkan di atas kepalanya orang nang sumbahyang. Au ala atiqihi, atau dalam riwayat yang lain di atas pundaknya. Atau bisa jua kadaduanya, karena kebabanyakan dosa diandak di kepala kada muat lagi sampai taka pundak. Walhasil apa? Ketika orang nang sumbahyang kemudian dosa-dosanya didatangakan, kemudian ditaruh di atas bagian badannya, fakullama raka'a, maka manakala orang nang sumbahyang itu ruku, au sajada, atau sujud, tasaqatat anhu, maka berjatuhanlah dosa-dosa tersebut tadi dengan berkat ruku dan sujudnya tadi. Artinya, setiap orang nang melakukan atau sengaja atau kada sengaja melakukan perbuatan-perbuatan dosa, kemudianlah inya mengerjakan salat, maka dosa-dosanya tadi diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya dosa-dosa kecil, yang pastinya adalah kalaunya dosa besar, nah itu tentu ada ketentuan-ketentuan lain yang untuk bisa diberikan ampunan atau mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala al-ulama, dan berkata kebanyakan, dan berkata sebahagian ulama, innas salata, sesungguhnya salat itu afdalul ibadatil badaniyah, sepaling afdalnya ibadah-ibadah badan. Ibadah badan nang paling afdal apa? Ujar ulama, itu adalah salat. Fa farduha, dan kefarduan salat itu afdalul furud, yang paling afdal di antara fardu-fardu yang lain. Salat termasuk di antara nang fardu. Puasa ada jua nang fardunya. Ya kah? Nah, di antara kefarduan-kefarduan dalam segi sesi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang paling afdal di antara nang fardu itu adalah salat. Wa nafluha, bahkan yang sunnahnya pun di antara ibadah-ibadah sunnah, afdalun nawafil. Salat itu adalah nang paling afdal daripada ibadah-ibadah sunnah. Nah, makanya Salafus salih itu ada di antaranya dalam salat malamnya itu memperbanyak rakaat. Ada nang sampai 100, bahkan ada nang sampai 1000 rakaatnya. Karena mereka mengetahui tentang keafdalan daripada ibadah sunnah itu, nang paling afdal adalah salat. Ada jua nang dua rakaat ja. Sembahyang malam nih dua rakaat ja. Kaya kalau kada salah di antaranya Sayyidina Utsman itu sembahyang malam sunnah yang selain daripada ba'diyah, qobliyah, atau nang witir, itu sembahyang malamnya cuman dua rakaat. Sayyidina Utsman. Cuman dari segi pelaksanaan sembahyang nang dua rakaat yang dilakukan Sayyidina Utsman, rakaat pertama separuh Qur'annya, rakaat kedua separuh Qur'annya. Jadi dua rakaatnya itu satu kali hatam Qur'an. Nah, kita misalnya kada kawa banyak pintangan rakaat dan kada kawa banyak pintangan bacaan Qur'annya, ayat-ayat Qur'annya dalam salat nih. Ya, paling kada banar ada nang kita istiqomahakan. Di antaranya yang dianjurakan dalam syariat itu sembahyang witir. Bahkan ujar Nabi, jangan apa, kalau jadi abah guru tu lah, usahakan jangan sampai kita itu kada tagawi lawan witir sekalipun cuman satu rakaat. Tapi masa cuman serakaat banar aja, istilah misalnya beudu, murak sajadah, mahadap kiblat, nang digawi serakaat ja lah. Sayang jua, ya minimal paling kada banar tiga lah. Ya kah? Nah, di antaranya karena ada keutamaan-keutamaan dalam masalah surah-surah yang ada di Al-Quran, di antaranya Suratul Ikhlas itu sulusul Quran, jar. Ya kah? Apa, surah Al-Ikhlas itu sepertiga daripada Al-Quran. Artinya makanya seandainya kita membaca tiga kali Al-Ikhlas, berarti sama lawan sahatam. Sekalipun beda sistem pembacaannya dengan Sayyidina Utsman tadi, cuman dari segi ganjaran pahalanya, keutamaan dari segi pahalanya tadi, ya minimal karena kita kada kawa melaksanakan sumbahyang nang sahatam Quran tadi, pintangan keutamaan hatamnya barang. Jadi lamunnya rahatan sumbahyang sorongan, pintangan witir kah misalnya, Al-Ikhlasnya dibuliki paling kada tiga kali. Asal rahatan nang sorongan, lamunnya rahatan nang sumbahyang bulan puasa, misalnya berjamaah witir, iya kah? Nang dikhawatirakan kalau pina ada di antara jamaah nang kada paham. Apalagi masjid nang di pinggir jalan nang banyak urang umum nang umpat sembahyang. Ya, paling kada banar di rumah lah. Supaya dapat jua kita keutamaan pintangan pahala hatamnya barang. Nya asa kurang tiga tambahi tujuh. Asa kurang tujuh tambahi jadi sembilan. Asa kurang sembilan tambahi jadi 11. Ya kah? Al-Ikhlasnya mbah sudah 11, hanyar Al-Falaq, hanyar An-Nas, hanyar ruku, i'tidal, sujud. Pintangan witir nang terakhir, atau lamunnya handak menambahi keutamaan, bolehlah, boleh. Sembahyang itu sekalipun kita kada pakai surah selain daripada Fatihah, boleh. Apalagi pakai surah, ditambahi pulang surahnya. Bahkan dalam apa, di dalam Ihya, Imam Ghazali menganjurkan apa? sembahyang sunnah pada hari Jumat itu rakaat pertama 50 Al-Ikhlas, rakaat kedua 50 Al-Ikhlas. Limbah Fatihah. Sunnah, jar Imam Ghazali menganjurkan ketika sholat sunat dua rakaat pada hari Jumat itu, setelah Fatihah rakaat pertama Al-Ikhlas 50 kali, rakaat kedua setelah Al-Ikhlas lima, apa, setelah Fatihah Al-Ikhlas pulang 50 kali. Itu di antara anjurannya Imamul Ghazali, salah. Babu awqatis shalah, insyaallah dalam kesempatan yang akan datang karena sudah isyraq, ya Allah. Nggih, ampun maaf seandainya kelewatan sedikit lah. Mudah-mudahan kita dan keluarga kita termasuk di antara orang nang ahli dalam pelaksanaan ibadah salat, karena salat ini nang paling utama nang bakal dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Mudah-mudahan kita dan keluarga kita termasuk di antara orang nang ketuju dan selalu berusaha untuk membagusi dalam ibadah salatnya. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, segala hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita yang pernah berjasa dan hajat lawan kita pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat. Dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang berlimpah serta barakah sehingga bisa ziarah ke makam Rasulullah, baik ibadah haji atau ibadah umrah. Dan mudah-mudahan kita seberataan, keluarga khususnya dan seluruh kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah salihah bil qabul ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القتل وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتابه في للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرف وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ampun maaf, minta halal, minta ridha.